Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dan sanak sadonyo. Di video ko kita akan membahas macam-macam duduk nan ado di Minangkabau. Secara garis gadang, duduk di Minangkabau terbagi menjadi dua. Nan pertama, duduk nan sesuai jo adat sopan santun. Nan disabui jo adat sopan santun duduk. Duduk nan sesuai jo adat sopan santun atau nan disabui jo adat sopan santun duduk ialah duduk nan sesuai jo norma, filosofi, dan nilai-nilai ABS SBK di Minangkabau. Nan kedua, sumbang duduk. Apa itu sumbang duduk? Yaitu pantang dan larang berupa cara duduk, tampek duduk, dan indak sama jo adat Minangkabau. Baa kok dilarang diadai? Karena di samping merusak kesehatan tulang pinggul jo tulang kaki, di samping itu struktur otot jo tulang laki-laki jo padusi diciptakan Allah berbeda. Buruk cando dilihat orang. Nah, untuk mengetahui apa bedanya adat sopan santun duduk jo duduk sumbang, mari kita bahas cie-cie. Nan pertama, ialah duduk nan sesuai jo adat sopan santun atau nan disabui jo adat sopan santun duduk. Di Minangkabau, duduk bagi laki-laki ialah baselo, sarato badan agak ditagaan. Sementara itu, duduk bagi padusi di Minangkabau ialah basimpua, sambil kaki dirapean. Selain elok untuk kesehatan, duduk basimpuah elok pulo dipandang orang. Baitu pulo jika duduk di kurisi, duduklah nan lurih, indak miriang, apalagi duduk di tepi kurisi, jatuh beko. Lataan tangan di pangkuan, duduklah nan manih. Jangan diangkat pulo kaki, apalagi diangkat ke atas meja. Itu indak sopan. Duduk batimpuah beda je duduk basimpuah. Duduk batimpuah, kedua telapak kaki diimpi. Duduk batimpuah boleh dilakukan dek laki-laki, jo boleh dilakukan dek padusi. Biasanya, duduk batimpuah dilakukan jika alah panek duduk basimpuah atau duduk baselo. Selanjutnya, mari kita membahas mengenai duduk sumbang. Duduk sumbang ialah sikap nan indak elok dilakukan ketika awak duduk. Namanya duduk sumbang. Nan pertama, sumbang bagi laki-laki, duduk basimpuah bantu padusi. Baik itu juga, sumbang bagi padusi, duduk baselo bantu laki-laki. Duduk selanjutnya yaitu duduk mencangkong jo mencongkong. Duduk mencangkong jo mencongkong sangatlah buruk dilihat, apalagi bagi padusi Minangkabau. Duduk ko dilakukan sarupa bajongkok, sadoalah telapak kaki memijak lantai. Beda mencangkuang jo mencongkong, talatak pada posisi pinggua. Duduk mencangkuang, pinggua indak menyentuh lantai. Sedangkan duduk mencongkong, pinggua menyentuh lantai. Kedua duduk ko sama-sama sumbang untuk dilakukan. Duduk mengangkang. Duduk mengangkang indaklah elok jo sumbang dilakukan, apalagi bagi padusi di Minangkabau. Duduk mengangkang ialah duduk membukaan kedua paha atau kaki. Selain indak boleh dilakukan, ketika duduk di lantai, ketika duduk di kursi pun juga indak boleh dilakukan. Duduk koncek atau letter W. Duduk nan sumbang selanjutnya ialah duduk koncek. Duduk jo kaki dikesampingkan, sabantuk koncek duduk. Kaki membentuk huruf W atau letter W. Selain indak elok, duduk bantu ko indak pulo elok bagi kesehatan. Duduk ciek kaki batagaan. Duduk sarupa iko sebelah kaki batagaan. Duduk sarupa iko sumbang dilakukan, apalagi bagi padusi di Minangkabau. Duduk nan dilarang Rasulullah. Duduk ko lebih khusus bagi laki-laki, karena lebih maingean ketika salat Jumat. Ada duduk nan indak boleh ketika awak mendangan khutbah Jumat. Pertama, duduk memaluk kaki. Kedua, duduk maunjua atau melurihan kedua kaki ke muka. Ketiga, duduk jo tangan ke belakang. Selain ketika khutbah Jumat, ada juga cara duduk sumbang nan lain. Bentuk duduk bersandar miring ke arah sebelah sisi badan ketika sedang makan. Duduk serupa iko bisa dikecean duduk nan sombong. Indak pulo elok bagi kesehatan. Duduk di nan tinggi urang merendahan.
Padusi maupun laki-laki duduk di tampek nan lebih tinggi ketika orang lain duduk di tampek nan lebih rendah. Parangai semacam iko indak elok untuk dilakukan. Apalagi ada tamu nan datang ke rumah.